Amasapen in tuni khoa Impact TV Kuki Channel na ve jouse, keima Joy Khongsai in kahin lem uve. Tuni khoa chipin thei talk show a ina kihoulimpi diu chu ahile, kum 2016 kum a Manipur Public Service Commission in exam ana la a, MPS hin mu chu, Kuki chapa mi nga ana jaovin, hiche ho lah a chu tuni khoa khat ina kihoulimpi diu ahin, chuchu koima dang hipon, Golhangson Jakhup Haokip ahin, ama jong tuhin studio a um tan, amasapen in ama lemna ana nei u hintin, chule kihoulimna jong ana pan pai jeng u hite. Golhangson Jakhup, tuni khoa chulai muna kakou nau nahin sanpeh uva, kihoulim thei a nahung jeh in, amasapen in Impact TV Kuki Channel insung mite ho thakhel in nangma lemna kahin nei e. Ahi nge, kei jong kakipah e. Kipah um lheh jeng in ahile, ikihoulimna jong chu ana pan hitin, chule, nangma hi golhang hi nalai jongle chun, officer khat, police officer khat nahung hitah jeh chun, Pu tin address nahin bol jeng tangin nang nopmo nasah hih in lang. Ahile, akipatna dingin, adeh a nungah ho tita tina golhang khat nahi jeh chun nungah hon nangma chanchin thu ahet nom tei ding katahsan in hijeh chun, nangma hinkho thusim tile, introduction, self introduction neo khat nahin neipeh thei diu. Ahi. Kei min hi ahile, Son Jakhup Haokip ahin, kahung penna, kahung konna hi Sihao Village, Chandel District, Khengjoi Subdivision a kona, hung kondoh kahin, tuhin, New Molbem Village, Sugnu, Chandel District muna hin, kakhosa uvin, kanu le kapa min chu ahile, Jamkholet ahin, kanu min chu ahile Hoikholam Haokip ahin, kei hi, ali channa kahin, numei li toh pasal nga kahiuvin ahi. Kipah um lheh jengin ucha tampi nahiuvin. Ahile hiche chu tu chan a hi nu le pa ho chule sopite ho chu, damsel a na um jing nalai u hinam? Damsel in ka um uvin, ka u, alen pen teni khu, ajinei lhon tan, numei teni khu. Chutoh kei chunga pang hi ningkum in chun ana jinei in ahi. Kipah um lheh jengin ahile tuhin, themjilna lama lut pai hitin, naneo a pat a themjilna lama hi, hoilai school a ahiloule, ichan nahin sim ti ho jong chu, educational background ti dan neo khat nin seipeh thei diu. Ka themjilna ho hi hin sei ta ding lang. Amasapen in, primary school ti chu class, nursery a pat, class 6 chan hi Sihao Village Emmanuel English High School muna hin kana simin, abanin class 7 to 10 hi, Holy Child English School Sugnu muna hin, kana simin, class 12, 10+2 hi ahile Ananda Singh Higher Secondary Academy, Imphal muna kana chaiyin science a. Chutoh, graduation hi, DM College of Arts, Imphal muna hin history honours in kana chaiyin ahi. Kipah um lheh jengin, na lekha simna ho jong nahin seipeh tauvin ahile tuhin hiche MPSC exam nahung lolhinna hi, hiche hi, naneo a pat a nana tup chu Manipur Police Service ahiloule Manipur Civil Service kiti ho hi naneo a pat a nana tup ham ahiloule hiche hi, nalet nunga hung pengdoh, bidoi ti dan ham, nahung hi nomna pa chu hung hi ham ti jong chu, neo khat nin seipeh thei diu. Thengtah a sei dingin chun, hiche, civil service ahiloule Manipur Police Service hi kaneo a pat a katup kabidoi chu ana hi deh pon ahi. Hiche bidoi tup thanopna kahin nei hi graduation kahin chai chai a kona hi thanopna kahin nei hin. Kathanopna ajeh chu hin sei leng. Kei hi, DM College of Arts kana kai kum in hin society lah a khun na, ipi ti sei da student body a khun lamkai neo neo in chu ana kipang in. Hichea thil khat kamudoh chu, i society sung uva hi mi khat ihi lou ahile hin, ithusei ilasah ahin tin, society a hin imacha contribution akinei jou poi ti hi kalunga ahung um in. Chu chungchon a chun civil service hi platform hoitah, i society dinga, mi kithopina dinga platform hoitah ahi ti chu kahin mu, hichea kona chu thanopna le lunglutna kahin nei ahi. Kipah um lheh jengin, nahin seidan na chu ivet le chun, hiche MPSC exam a dinga nahung kigotna jong hi sot be lou, naneo a pat na natup hilou jeh a chu phat chomcha sunga nana kigotna hiche nahin mu ahi jeh chun kipapi na um mama jengin ahile, tuhin hiche MPSC exam nahin bol chai uva, result nanga petna, result hung kiphon nia chu na, hiche na result hi min naseipeh ham hilou le, nang na kivetna, nana mu ham ahilou le, hiche petna result namu a, alolhing lah a, namin namu a chu ipi ti nana react ngam ti chu nahin seipeh thei ding. Amasapen a hi Manipur Public Service Commission hiche exam kahin chai chai uvin hin, ipi ti ham Manipur a hin boina neo khat ana um in ahile na. Hichun chun mobile network jouse hi ban ana bol uvin. Hitin chun net aum lou jeh in chun kei hi in lam Sugnu lam a hin kana leng lhai in. Hiche pat chan chun ka upa hi phai sunga aum in ahile. Hiche nikho tah in chun result hi ahung poh in. Ka u jong khu MPSC office muna khu agache le hin, kamin chu ahin mu hin na. Ahin mu in chin chun in phone in ahile, ama jong chu kipah lheh lheh in. Ken jong kajah in chun kakipah mama in. Adeh a kana kihambol jeh a Pathen in phatthei eibohna pa chu amasapen in kalunga ahung kilang in na. Hitin chun insung mite toh chun chadon khomna chule akipat pat in hiche hung kiphon chai chai in chun maicham neocha hi jongle, hitin chun kana sem uvin ahi. Kipa um lheh jengin, nasei ma banga chu Manipur sung hi boina toh kichat lou ahin chula, na result jong chu nangin nana kivet hilou lai, na u nahin vetna, nahin seipehna, nana jah chu kipa um mama jeng ding ahin na, hitia maicham ho nana sem uva Pathen in nana thangvah u chu kipapi na um lheh jengin ahile, hiche MPSC exam nahung lolhinna hi nangma kihou bol jeh ahi nati ham ahilou le, hiche nalolhinna hi koi jeh pen ahi tia nasei nom em? Amasapen a hiche lolhinna kamu hi thil dang ahipon, Pathen in eikithopina le, chuchung chuna keima kihambolna a kona hiche kamu ahi ti kaseidoh nom e. Kipa um lheh jengin chu thil khat chu imu phat le chun eima seh seh a chu ima lhing lou hin na, Pathen kithopina jal a natia Pathen min nahin pat chu kipapi na um mama jengin. Ahile hiche MPSC exam hi lolhinna dinga hi ichan gei a kigotna nana nei am ahilou le, ichan gei kihambolna nahin nei nunga hiche exam hi nahung lolhin ham ti jong chu mipite ho het thei dinga nahin seipeh thei ding. Kipa um e. Adeh in hiche Manipur Public Service Commission hi achom in jong ana kigong chu ahi deh poi, neokhat background themkhat gasei leng. Graduation akichai chai in hin Delhi muna hin kana che in coaching kana la in Khan Study Group KSG muna khun. Lha 9 hi coaching kana bol in, hichu coaching kana chai chai in jong chun, coaching toh goma apuna Delhi a kana um kum kasuhmang chu kum 2 le keh ahin na. Hichea dinga chu UPSC a kigong hin, UPSC a chu ikigotna ahile chun MPSC chu akigong ahi jeng hin na. Ahile hiche kana kigong in ahinla, vang le hamo ana kitol lou jeh in chu UPSC chu akimu thei pon. Chuphat in MPSC hi ahung kikou uvin ahile, hitin chun inlam hi kahung kile in na. Form ho kahin ki fill up in, hitin chun study material jong chu Delhi a pat in kahin kipoh in, kimkhat chu kathot tho loi jong um in na. Hitin chun alhangpi in, in a kaum in chun, hiche exam na dinga kahung kigotna chun, nikhat in hin pungkal 8 a pat pungkal 10 chan hi kasim jing in na. 10 hours ti di dan hin tin. Hitin chun, genthei na hahsatna tamtah ana kithoh mama in. Pathen panna jal jong hin tin, Pathen koma kitao a, chihna eipeh na dinga chu na. Hitia chu kitao le eima kihambol jeh a chu Pathen in blessing eipeh hi ti chu ahi e. Kipa um lheh jengin, nahin sei jong chu adih mama jengin. Hiche kum 2 le akeh langpi hitia, nikhat na pung 10 ahilou le pung 8, pungkal 8, pungkal 10 ti ho lekha hin sim ding kiti chu, gollhang khat hinkho a ding dehset na chu, ithanopna tam ahin na, hiche sunga hitia kihambol tah a lekha nahin sim jou chu kahin pahcha mama jengin. Hiche jeh a chu, lolhinna nahin mu, nahin nei jou ahi ati jong chu nanga konin, mudoh thei in aumin, chujeh a chu hitobang exam ho lolhinna dinga hi khangthah ten mo seh seh a film ho tobanga kho jan khat lekha isim le kimu jeng ahilou dan chu nangma konin akimun, hijeh chun nachunga kipa thu kahin sei kit in ahile, English te thuchih khat a chu "Behind every successful man, there is a woman" kiti khat aumin na. Ahile hiche anopna in totna tobang jong hi, atah jong hin gasei le hen hiche nangma lolhinna chunga hi, hitobang behind a hi numei khat chu um am ti jong chu neihin seipeh thei dem? Kipa ume. Hiche hi gasei mai lang, kanei jong kanei mai thei, kanei jong kanei lou mai thei hin na. Ajeh chu ihinkho dinga hiche very important step khat ahi jeh in na. Hiche chungchang a hin step phatah lah ding ahi jeh hin tule tun hin kavet lai tah ti ding ahi jeng e. Kipa um lheh jeng e, ahile na lolhinna chunga chu behind a chu numei um deh lou chu ana. Um deh poi. Kipa um in ahile, chuchu lungtheng sel a nahin donbut jeh, nahin donbutpi jeh uvin kipa thu kahin sei kit in ahile. Tua hiche MPSC exam a MPS nahin mu hi na. Hiche nalunglhai hinam ahilouleh hiche sanga hoijo ana kimu jou thei ahi e tia nakigelna ho tobang um kha am, chujong chu nahin seipeh thei diu? Mi jouse ultimate aim vang chu hiche civil service exam bol ho hi atamjo ultimate aim vang chu UPSC hile IAS na. Ahilouleh MPS jong hi MCS ahi. Kimkhat chu hinge MPS dei jong um intin, SDC dei jong um nante. Ahivanga chu atamjo kei vet dan in hin IAS ahilouleh MCS ho hi mi tampin adei in ken jong kadei in na. Hiche IAS ahilouleh MCS ho akichan tokah vang chu kalunglhai e ti vang chu kasei thei pon ahi. Kipa um in ahile hiche tua MPS nahin mu hi, nasei bang chun mihem khat chun lungtup hi ahilouleh dei kit lel na leiset jong itiuvin na, idei hi angah ti neilou hin, ahile tua hi MPS nahin mu tan, mabana hi MCS ho ahilouleh IAS ho mu be na dinga exam ho tou be nge tia jong nakigel am, chujong chu nahin seipeh thei diu? Aki-on thei a, phat te ho hi alamchang thei le hin exam ho hi sut sut jing ding kati nalai in ahi. Kipa um lheh jeng in, MPS officer khat nahi nunga jong hitia abana jong exam ho tou be thei dinga nakigel lai chu kahin kipapi lheh jeng in, hung lolhing tei dingin jong kahin thumpi in. Ahile hiche tu chunga nahung lolhin na ho chu thu chu tampi ihin sei tan, ahile tuhin nahung lolhin jou a thu hin sei kit lehen. Hiche MPS nahin mu jou a hi training hi hoilai lai a ahilouleh lha ijat tobang, kum ijat tobang nahin bol uvam ti ho, training sunga nopsahna le gentheina nahin toh ho jong na, training sunga thusim ho chu khat mipi te hon jong ahet nom tei diu katahsan in, training hi ipi ti kibol ham ti ho chu themkhat detail deu a nahin seipeh thei diu? Ahi, kipa um. Ama basic course training kitin na, keiho bol pen hi. Hiche basic course training kapat masang uvin hin, Pangei a khun lha ni lha thum tobang hi attach kana bol uvin. Hiche kichai chai in chun ka training bolna mun u Shillong North Eastern Police Academy, Meghalaya na. Hilai mun khu kana jon uvin, ka training u duration hi le 11 months, kum khat ti ding hi jeng e na. Hichun chun 2017, sorry, 2018 January in chun kana kipan uvin na. December 14 in chun passing of parade kasam neh kana nei uvin. Training sung chu hahsatna jong tamtah um e. Adih in kisei mai le, athengtah chu kisei le, uniform service a chu athah kihi in na. Ima kihe behseh lou hi in, training hong chu ipi ti kibol ham ti hong chu kihe lou hin. Ei expectation sanga chu thil tamtah hah hin na. Ajeh chu training lai a chu adih dih a number one a hah pen chu jingkah kimatho ahin na. Pung 4 a kitho ji ahi in. Hichung chun a thil jouse hi ipi ti sei ding ham. Aphat nei chan hi kibol in na. Free time kiti mong mong hi aum deh poi. Chule, ahah pen khat chu adang hile jungle training ti ho na. Chong chu hah in, anop pen ti ding chu tour kana che ho chu hin na. in Bharat Darshan atiuvin, India pumpi hi hijongle, mun chom South India lang khu state ni le thum lang hi visit kana bol uvin. Chuchun abanin foreign attachment atiuvin na, Singapore lang hi hapta khat attachment kana nei uvin. Hicho chu training sunga dinga anom ahin. Chujongle sumil theilou, training sunga hi adeh a punishment, mass punishment na. Hichu hui bol jong hi, apat in chu hah akisa in tua hi gel le hin thil tamtah akilan doh ahin na. Ajeh chu training bol kiti hi mi khat bou punishment kipe ahile hin, ama a moral down thei hin na. Hijeh chun mass punishment hi apeh ji di dan ahi. Ti, training achomlam tah a kabol ho hichan chu hi. Kipa um lheh jengin, training sunga nomchan ho, nache le navale na ho nahin sei chu, keiho training bol khalou ho dinga chu, iti sei da, MPS tile training jong chu mo nop nop dinga kigel hin na, hijongle hahsatna gentheina tampi chu thoh dinga chu MPS officer khat ahiloule, police officer khat ahile chun, chua dinga jong chu kigot ngai e ti chu nahung houlimna a konin kihedoh kit in ahile kipa um lheh jengin. Ahile tuhin, tua, tu pet tah hi hoilai muna posting nahi a, chule ipi toh mun na chu na um ham ti jong chu mi het thei dinga nahin seipeh thei ding. Tulai tah hin Imphal East SDPO office muna hin attach kahi in, hichu khu lhakhat ahi in na. Hichu, keiho hi thengtah in kisei le probation period hi kichai nailou ahi in. Hiche Imphal East sunga hi office mun chom chom ho hi tah hi round kache le le diu ahi. Le tohmun pen chu ipi he tia sei thei ham? Tohmun hi, keiho hi tohmun chu um deh lou na. Tua hi ajeh chu probation period hi jeh hi in charge ho hi imacha eikipe nailou ahi. Kipa um e. Chong chu hethem lou ho, keiho tabang dinga chu hicho jong chu hethem khoh ahin tua nahin seipeh jeh uvin kipa um in ahile tuhin mihem khat nahina, nang jong thanopna nanei tei ding ahin na, mihem khat in English ten hobby ati u kinei tei in ahile, nangma mihem khat hina na thanopna hi ipi ipi ham chong chu mipi te ho het dinga nahin seipeh thei ding. Amasapen a kei thanopna hi football ahin na. Football hi kakichep them lou vangin, football kiti le hin kathanom mama jing jin. Neo lai ti ding ham, khosung lah a sports ho um teng jongle hin football peh thei lou pa hi amasapen in kakigong doh jin na. Chutoh phat ong danga kathanop ka hobby a gasei dinga chu reading na. Lekha sim ti ho hi kathanom mama ji jin e. Kipa um e, na thanopna ho jong chu pasal khat ei Kuki society sunga dinga dehset a chu football ho chu iti sei da, nampi thanopna jong ti thei diu, thanopna khat ahin na. Lekha sim reading vang chu koima pou thanom pon, hijeh a chu nang na thanop jeh a chu hitabang chan bou jong hi nahung chan hinte ti jong chu akimudoh thei kit in, hijeh chun kipa thu kahin sei kit in. Ahile chi leiset chunga hi nangman mihem itabang ho khu na ngaisang am ahile, na ngaisangna jeh jong nahin seipeh thei diu. Leiset chunga gasei dinga chu ken kangaisang pen ho hi atoh athamna kitah tah, gunchu tah a pang ho khu na. Hicho khu kangaisang mama in, ajeh chu i society u hin tin, vannoi leiset hi van ahile hin, mi kitah, mi thilhih ho hi alhom in na. Atohna lam lam hin tin, aumdan chu lekha sim te, hin tin service bol te, hin tin lou lhong te jongle na. Ahung gunchu a tohna chu kitah tah a pan phot le chun aga um le ti chu. Hitobang mi ho chu ken kadeilhen in ahi. Kipa um lheh jengin, mi kitah tulai dehset hi mi kitah eiho society sunga jong lhom ahitan na. Anam mipi keu hilou a, sopi geiya jou lhep thei jong mi kidim ahitan. Chulah a hi mi kitah ho chu ngaisang um mama jengin, nangma ngaisang jong chu adih lheh jengin kipa um in ahile, nangma geldan a hi lolhinna le losapna hi akikhetna ahilouleh akibah louna hi ipi ham. Chule lekha them tah, tamtah tulai khang dehset hi natoh mu jou lou ahilouleh lolhing louna, losam atampi aum tan, hichu hi nangma geldan a ipi jeh hinte nati am, chu jong chu neokhat nahin seipeh thei diu ham. Lolhin le losam akiti teng le hin, keima geldan in hin na. Lolhin kiti hi itup, imolso khat, itup, ilungdei khat imolso kiti chu lolhinna kiti na. Ahinla itup, idei iboldoh lou teng hichu lolsamna kitin. Hitin chun tulai mi tamtah, lekha them tahtah, mi gunchu tahtah, hita chu lolhing theilou uva um ajeh hi kei gel dan in, keima mimal gel dan in, discipline life ahilouleh kihambol hard work na, hichu hova jeh a chu hinte tin kagel e. Kihambol vat jeh a chu lolhing jou lou na. Kipa umin nangma gel dan neihin seipeh uvin ahile, tuhin eiho society sung hi golnop kiti ho, golseh ahilouleh khoppi kiti ho hi itam nei mama jing uvin na. Khosung ahilouleh houbung sung, nam sung level a ti tahtah kum lhung keikei a hi lha khat cha jong hi ong lou ti thei liu ahin, hitiho tobang inei uvin. Ahile hicheho chunga hi khangthah khat dinga chu jaonomna, ajoi sei banga chu gollhang ho ahilou nungah ho dinga dehset a chu chance jong ti thei hin na, kimutona dinga jong chance hin, jaonomna lungthim jong chu peng thei hin. Ahile hicheho lah a hi lekha sim khat hina a chu nangma gel dan a na, hicheho hi pum jao a jao ngai poi, hiche lekha sim sunga hi kikangse ding ahi tia nagel am ahilouleh, hicheho a jong jaote ngai e nati am ahilou jongle, hiche teni hi alang langa lepto ding tia nangma lunggel neihin seipeh thei diu. Kei gel dan in hiche chungchang thu a hin, adeh in simlai ho hi, hitobang activities ho a hin jaoda le kiti hin na. Ahivanga chu eiho society hi khankhoa hingte ahiuvin na. Khankhoa hung kikhoukhah te ahi jeh uvin chun, hiche hi balance ibol toh lou le aboi aboi hi. Kati dan chu hiche i time jouse fully kapeh chu angai deh poi na. Apoimo ho chu adjust bol thei. Ahilouleh phat ong sung kah a chu kajao thei hin. Adeh a simlai ho dinga i lekha sim suboi lom lom a hiche golnop, eiho society a itobang thil ho a hi kidal theh chu na, aphapen in kagel e kin. Kidal theh ding pa chu na. Kipa umin ahile, eiho tua khankho houte ahilouleh custom culture houte ihin ti toh kilhonin tuhin eiho custom neite ihiu toh kilhonin inam sung uva hi boina hahsatna, tidan chu thina manna ho tobang ahung to, ihin to teng ule hin eiho hin police case a lhut sangin, eiho custom culture dungjuiyin, khankho dungjuiyin thu hi itan lha jiuvin na. Hiche ipu ipa aumsa custom ho chu ijui uvin, thil jong hi iti sei ding ham, ahina ding banga chal lha thei behseh lou tobang in aum jin ahile nangma jong police officer khat hina a chu hiche ho tobang hi nalunggel a police a lhutna, thu ho kholgilna nei a, chule thutanna jong chu Indian danpi noiya na, chi dungjuiya chu tan ding ahi nati am ahilouleh, i custom dungjui uva ichal u hi apha jenge tia nagel am, nangma lunggel chia chu police officer khat hina a chu neihin seipeh thei diu. Hiche chungchang thu a hin keima lunggel gasei mai leng, hitobang thil ho hi aso teng ahile hin, eiho custom le culture a ichai ho jong hi apha mama in, eiho society a dingin. Ahinla Indian in danpi anei jeh in na, hiche procedure ho khu jui lou thei ahi kit pon ahi. Hiche a chu real life, practical life hung hi teng ahile hin, alang lang a hi balance bol toh angai in na. Eiho custom bouseh a chu che thei ahi deh pon, ahilouleh Indian danpi jong chu akisunna tah chu mo jui thei jong ahi pon na. Isei ma banga chu kei gel dan a chu atamjo eima chondan custom a ibol chai chu apha mama kasan ahi. Kipa ume, chu chungchang a nangma lunggel neihin sei jong chu kipa umin. Ahile tuhin nang jong chu MPSC noiya chu exam hung lolhing a, MPS officer khat chu nahi tan na. Hiche tua khangthah te ho lekha simna lai ho, hiche nang nungjui, nang khonung hin jui nom ho dinga hi, itobang chanvo hin mu theina dinga hi, amaho jong ahung kihabolna diuva hi, itobang lampi ahilouleh thumop nom na, chu tobang themkhat neihin neipeh thei diu ham? Hiche exam hung lolhing na dinga hi, amasapen a hi preparation hi ahoi ngai in na. Kaseidoh nom pen chu, aspirants ho koma kasei nom chu ahile, hiche exam pen hi, preparation hi last hour a kigot lou ding ahi e. Chule, a syllabus jong khu hoitah a hetna, hoitah a kivettoh ding a. Chu chung chona chu, niseh le hin, at least, hiche Manipur Public Service Commission ahilou UPSC ho hi, niseh a lekha phat ni dan ni jat mong khat pe angai hin na. Khuti lou le hin koima nung kipha jou lou hijeh chun. At least 6 hours ni khat a sim teitei angai in. Chujongle experience ho koma kaga seinom kit chu ahile, i lekha sim, tua i lekha man pau khu, lekha sim chop lou a, i sim penpen khu hoitah a master bol khu chu khu apha pha hin ahi. Mix dan lou ding hin na, lekha hi. Ajeh chu khat in achom asut ding, khat in achom asut ding, khuti teng le khun ei dinga nang ki confuse lha jing jing hin na. Chujongle, every subject topic i sim jouse hi, a basic jouse hi clear hoitah a het masat ngai in na. Chung chona, Indian pumpi a gasei dinga national issue, newspaper la hung kisun hong khu, abona hettoh angai in na. Chujongle experience ho koma kaga seinom kit khat chu, hiche exam hi i pe ding ahile hin, exam masanga khu mock test gajao hin aphai. Kipa um lheh jengin, tua nangma lolhing khat hina jal a, tua hung lolhing nom hitobang nangma chanvo tobang hung chang nom ho ding, experience ho ti taute, mite pao a chu hitobang ho chanvo hin chang theina dinga thumop nahin neipeh u chu kipa um lheh jengin ahile, tuhin i kihoulimna jong phat chomkhat pen ahitan, break chomkhat nala hite. Mipite ho tuni khoa, golhang Sonjakhup Haokip MPS toh i kihoulimnau chu break chomkhat nalau hitin, break jou le kihoulimna ina banjom kit diu ahi. Tuni khoa Pu Sonjakhup Haokip MPS toh kihoulimnau chu break in ala tauvin tuhin, kihoulimna chu ana banjom kit u hite. Break jouvin kahin lem kit e. Ahile MPSC thu hin banjom kit le hen. Hiche MPSC hi, tu chung hi pattern hung kikhel tan na, tua hi UPSC a toh hung kilou thim tan. Hiche chungchang a hi, nangma gel dan masa nahon nana peh u toh, tua, pattern hung kikhel chungchang a hi seinom chule, hichea kigot ding dan jong nasei thei ding le, neokhat nahin seipeh thei diu. Henge. Kipa ume. Hiche MPSC pattern hi tua tha ahin sempi nau hi akhat UPSC a toh akibang tan na. Ajeh chu masanga chu optional paper hi Manipur Public Service Commission a hi ni ana um hin, tu hin khat bou um tan na. Chule, prelims a khu paper khat bou ana um hin, tun hin UPSC style kibang chat in khun paper 1, paper 2 aum kit in na. Hiche ni dinga hi kei gel dan in hin, masanga chu avei jo e vang chu, ti nge na. Masanga chu avei jo in tu hin, a syllabus khu UPSC a toh akibah jeh in khun very challenging na. Hijeh chun, aphatna kit khat chu ahile, advantage khat aum kitna khat chu tua adeh a eiho society a UPSC a kigong ho dingin na. Hiche hi apha mama in, ajeh chu, chulanga UPSC a kigot pau chu achom MPSC a kigot ngai te hin na. Hiche ang chu, apha in, kei gel dan in hin, a syllabus khu thil jouse hi isim masanga khu, a syllabus khu phatea hoitah a vet na na. UPSC a toh hoilai lai akibah louna chu ipi ham na. Hiche khu experience hon tulai khangthah a kigong hon khun hoitah in ve uvin tin, chu dungjui in chun sim u le ti hi kei deisah ahi. Kipa um lheh jingin ahile chu thu chu hin sei ngal le nangin, MPSC exam nana peh lai a chu optional paper ho ahilou le, hiche paper ho nana kilhen dan chu, ipi ti nana kilhen ham, ipi ti nana vet na nana lhen ham, hiche jong chu, neokhat nahin seipeh thei diu. Keiho peh lai in chun optional paper hi ni ana um in na, subject ni akilhang thei in. Ken hin education toh public administration kana kilhen in na. Hiche chu graduation a kei subject jong ahipoi. Ahivanga chu tua jouva isei bang uva chu syllabus hi hoitah a mavet ding ti pa chu na. A syllabus hi kavet na hile hin keima le keima lungthim a hin kaki decide thei in na, hiche jou nange, hiche lekha a syllabus hi sim thei nange, he thei nange tin chun, hi, kana kigel in, hichun chun syllabus hoi phatea kan vet na hile hin, public administration toh education hi kahin kilhen ahi. Kipa um lheh jingin chu, tua nahin seina a kona chu hetdoh be kit u chu hile chun, eima subject khel khel lhen ngai lou nai. Ken he jou nge ti le chun, ei dinga, i het jou pa, ei dinga hung phachom ding pa joh chu kilhen a, ahile chun lolhinna jong hung kimu thei ahi ti pa chu hin kipa um lheh jingin. Ahile tuhin tulai khangthah te mi tampi hi career kilhen khel na. Ipi a kathep ham ahilou le, ipi langa che leng pha ham ti hi i het thei lou jeh uva hin, ache khel tampi aum tan, thil dang khat a thepna nei khat chun thil dang khat chu abol tete le chun, lolhing behseh lou tabang in aum in, hiche nangma gel dan a career hi ipi ti kilhen le pha inte tia nagel am? Tulai hiche thu hi sei ahile hin, tulai deh deh in hin, mihem khantouna hi asang tan na. Koima jouse chu IAS, IPS, ahilou le UPSC hi, UPSC a kigong thei lou hin na. Ahilou le koima jouse chu MPS, MCS hi thei lou hin. Eiho deh deh society uva different field a kihop ngai in na. Hiche ni dinga hin ken keima gel dan in hin, simlai chapang khat hi amasapen a ama thanopna ipi ham ti hi holdoh masat ngai in ahi. Ajeh chu kimkhat hin, kimkhat insunga ipi tiam tai, kimkhat insung ipi tiam ivet nai le hin. Nu le pa deisah jeh a namphu a kisimsah chate tamtah aum in na. Adeh in eiho society sunga nahet ding ahin. Nu le pa deisah nei a la kisimsah a, achate simkhel tama tam um hitan na. Hijeh a chu amasapen a, chate thanopna hi ipi ham ti hi hetdoh ding, hiche hetdoh ti ngai le. I chate hi amakho chan gei uva hi hoitah a, thil ahung bol diu ahilou le medical line chu hiche ahin, ahilou le UPSC a kigot ding dan chu hiche ahin na. Akichai chan khu hoitah explain peh a seipeh angai in ahi. Hijeh chun kei gel dan in hin chapang hi, ama deidan lamlam a hi sol dingin kagel e. Kipa um lheh jeng in nahin sei chu dih mama jeng, eiho society dihsat a hi, umdan chu, class 10 a hi first division a hung pass le chun 11, 12 chu science lah tete ding na. Ahile science, 11, 12 a science in lah phat a chu athem lou khat chun science in lah tete phat a chu halkhat ama hung lhasam ta chu, chu phat a chu graduation a arts a hung kile hei kit ding na. Tiho tabang hi alhangpi a ichepi u hi jeh chun hiche ache khel tampi akium tan na, hiche khangthah te sunga jong hin. Chule nu le pa ho jong hin hiche ahetthem lou jeh a chu mi bol bol chu phadem tah a bolsah jin, hiche jeh a chu ken, naseina bana hin hapbe ta di leng hiche hi, career guidance lang ho hi akivat nin na eiho lah a hin. Chuche chun, class 10 jo le hiche sim thei, class 12 jo le hiche sim thei ti ho pa hi, ithepna pa chu kihetdoh theina dinga chu guidance ngai hin, chuho tabang hi, akho kho hi henlang, lhang lhang henlang, chuho tabang hi ha bol u hitin na, chuho tabang hi ha bol leu hen, hung phachom jep ding ham ti jong chu, kahin hapbe hin tin, nang sei chu alhing poi tina vang hi pon na. Ahile tu hin, entertainment question tabang hin nungah hon nang toh kihou ding het phat uva chu, hiche question hin dong tete nati hin na. Chule ajo a jong chu, neokhat chu hin phajep tan, nang jong, tua hi nungah kavet lai tah hen nati in na, ahile chu, gollhang khat hina a chu nungah jong chu vet tei ngai ahin, hijeh a chu ji dinga hi nangin nungah itobang navet nam ahilou le nadei am ti jong chu, police officer khangdong khat in, nungah itobang adei am ti hetdoh theina dinga chu na. Hiche question chu, nang gel dan, nungah nadei dan nahin seipeh thei diu. Keima dei dan, ka in neipi dinga kadei ti tang in na. Ajeh chu khonung le chun ji le cha kinei thotho ding hin na. Keima gel, keima dei dan chu hile. Amasapen a, kei dei numei hile. Hiche numeinu chu tao jing numei hi ding na. Chujongle, a character hoi ding, chujongle, thusei lasah na, kifel setset mi hi ding. Chuchung chun a, sei, itobang hoi, kasei tenga le, atam lheh jeng in na. Adih so hi kan gol tah la, phat sot tah an la ding in. Hijongle, kan sei lona pen chu Proverbs 31 a khun na. Numei quality phasah bik akimu in. Bible sim, Bible he hon het ding hin na. Hiche cha khun numei kei dei dan, kei deisah ho chu, chu abon in akisun e. Kipa um lheh jeng in, nahin sei dan chu, nungah ho, umdan chu nahin star thim ho chun tua nahin sei proverb sunga, nahin sei sung chu ana sim diu chu a chu a quality lhing nam lhing lom, qualify nam ti chu ana kivet dan diu dan ahi tan na, kipa um lheh jeng in. Nungah hon nahet diu chu, tulai koiman akisim cheh chu ho, ahilou le character hoilou ho deilou ahi tan. Hijeh a chu, thusei kifel ding character hoi tah a, tao jing ding ti chu ahi pen in, khangdong officer ho, kimu nge nati le hitia chu nana kihambol lou ngai tai. Ahile tuhin, tulai khang hi social media khang ahi tan na. Adeh a chu, eiho lah a iha man pen u chu Facebook, chule WhatsApp, Instagram kiti ho hi ahi pen in. Hiche hi compulsory subject dan in ila tauvin. Adehset in tulai khang, tu dinmun in ga kisei kit le, gollhang ho, atamjo hi, numei jong chu kichem nan, gollhang ho dehset hi. Gollhang bou kati poi na, upa ho jong kichem in, hiche online game, PUBG kiti hi, hiche aha len pen in game dang dang jong chu um nai, ahile, isei nom pen u chu, hiche tabang hi, compulsory dan in ila tauvin, chu khantouna khat dan in igel tauvin na. Lekha sim sangin, lekha sim hon jong, hiche ahilou le natong hon jong, natoh sangin, lekha sim sangin, hiche game ho ahilou le, social media ho a hin, ingol gam tauvin. Hiche, adehset a chu ga sei be kit dinga chu, pol som, class 10 ihin chai le, smartphone choi tete ding ti tabang khat jong hi i society uva hin, trend dan in um kit tan na. Hiche hi, nangma gel dan a chu, khangthah officer khat hina jal a chu, hiche eiho inam sung uva, hiche social media ho ahilou le smartphone ho iman dan pau hi nalunggel, neokhat nin seipeh thei diu ham? Hiche social media chungchang thu hi ga sei mai leng. Adih in simlai chapang ho dinga hin a kei sei hi. Ahina thei chan a class 10 chai masang in hin simlai chapang hon hin hiche social media ho hi tham dan le pha ding dan hin. Ahinla, koima tulai chapang ho hi akikham jou ji pon na. Hijeh chun ana man kha tah uva hijongle hin, i lekha sim ahilou le, i natoh khat hi kisuhboisah lou ding ahi. Kati dan chu phat ong sunga chu manmo jong chu ahi deh poi na. hiche eima natoh ahilou le, ilekha simna chu ikisuhboisah le chu, chuvang chu thil phalou ahin. Chujongle, itham ding tah ahi jongle, eima free time ma bou tham a na, ilekha sim ho kidisturb sah lou ding. Chujongle, iman ding ahi jongle hin, tulai dehdeh hin, internet a hin ima jouse, lekha le study materials hin tin, any information na, ima jouse smartphone inei tam chu ahin akimu in, hiche chu iman idalhah jou lou a, iman khah tah ahi jongle, hiche information ho collect na ahilou le, news vetna ahilou le, education channel ho na, hitia hi aphatchomna lam lam a iman ding ahi. Kati dan chu tulai chapang ho hi kikham jou lou ding ahin na. Hijeh chun, ichateu iman khahsah tah uva ahi jongle, aphalam ahilou le, lekha simna ahilou le, thil holna ho a imansah diu ti khu kei deidan ahin. Chujongle, hiche social media ang hi tulai hi, adeh deh in eiho society sunga hin, hiche a hin pum ngol ingol uvin na. Tulai a sei dingin PUBG game nati uva. Hiche ang hi kimkhat kavet le keiman kamit a kamu chu student tamtah hi alekha sim jong adon tapon na. Gollhang hentah tah jong PUBG game kiche mai ta, aphat kin chu ho khu kavet nai le pamai kasan na. Aphat man dan pen u khu. Ahithei ahile, amaho jong khu akah bou chu akhoh poi na. Aphat ong sung khat khu kisim meeting kah bou le khun pha di dan hi. Hiche a kona khu, atoh dia lom, nikhat na a routine kisim khu asuhkeh ji hitan na. Kei gel dan a chu simlai chapang adeh a, student hon hin hitobang social media ho hi kikangse le ti hi kei deisah ahin. Chujongle, hiche social media kana man dan hi kin hin, kin jong kana man hin na, exam lai chu kana man hin, Facebook hin tin, WhatsApp hi jongle, abona kana man hin, ahivang aman dan pa chu kathep jeh a chu kaki disturb sah lou hin na. Kaphat ong sung ahilou le, free time kanei sunga chu kana man hin. Hitia chu ahilou le, kaman teng ngai jongle, YouTube channel a ipi lekha toh kisai a ipi vet thei ham, ahilou le news ipi vet thei ham na. Hitia chu aphalam lam a kana man jeh a chu, kei dingin chun, aphatchomna tamtah hiche smartphone in eipe ti chu kaga seidoh nom e. Kipa um lheh jengin, nasei ho jong chu dih thei mama jengin, thil kisemdoh kiti ho hi, iman thei le chun amang thei pa dinga chu kithopina na, inatoh ho jong chu abailam jep a toh theina ti ho a hung kisem ahin, chule amang khel dinga jong chu setpina cheh cheh ahin, hijeh chun, nahin sei ho chu adih thei mama jengin tulai aphat cha cha man ding ahilou le amanna di lom lom a man ding ti pa hi khantouna jong hithei ding ahin, kipa umin. Ahile tuhin, police khangthah hijongle chun police officer khat nahung hina ahi, nam sunga dinga hi tua hi nahung kipat til til ahin na. Nam sunga hi police officer khat hina itobang bang bol nom ahilou le toh nom nanei am ti jong chu neokhat aum le nahin seipeh thei diu ham? I society sung uva hi adih in, kisei mai tadi le hin particular vang kati pon na. Eima panmun na kona ijo thei chan hi, mipi a dingin, thil ho hi kibol nante ti hi kei gel ahin, particularly kisei le khonung le chun, iboldoh lou jong, iboldoh lou mai thei hin na. Hijeh chun kei gel dan in, inam sung u, i society sung u, police lang toh kisei intin ipi kei bol theina a kon hijongle, imite a dingin chun kithopina thei thei a chun kipang jing nante ti hi, kaseidoh nom e. Kipa um lheh jengin, nahin sei jong chu nahung iti sei ding ham, seidoh sa a bol lou sanga chu boldoh masat a hin sei ding ti hin tin na, kinep um mama jengin. Ahile tuhin, achaina dingin, Impact TV Kuki Channel ti ho tobang ihin bol u hi, hiche chungchang a hi amanchah ding dan hilou le nam sunga natoh ding dan ho hi nangma lunggel neokhat beh nahin seipeh thei diu ham? Impact TV in hitobang talk show ti ho ahilou le, hitobang, i society uva mi lolhing sa ho na. Hitia ikihoupi jiu hi kin kei gel dan in pha kasa mama hin. Ajeh chu tulai hin, vannoi leiset akhangtou dan dan in, TV a hi, hiche lai media lah a thu kisei pi ni a impact hi na, alen mama in. Mipi te ding hin tin khangdong ding te hi jong le hin. Hitobang, phat dang, ni dang lai discussion ibol ho jong hin. exercise tiu hi chan bang khat in mi lungthim a tilkhouna um inte ti hi kamu in, ken jong itobang Impact TV hung kibol hi kakipah mama in. Tuni nin kou le chun kei jong kakipah mama in. Hitobang ho hi continue jing u hitin society a mi lolhing ahilou le field chom chom a hita chu kipei ho jong na kou tin kihoulimpi jiu te ti hi kei deisah ahi. Kipah um lheh jeng in ahile tuhin achaina mong mong dingin, mipi ho hen lang koi hijongle, kipa thu seinom hilou le, temna nom nanei le, nam sunga hi hen lang, in sunga hen lang pi jongle, nahin chom phat chom khat achaina dinga nahin nei thei hi. Kakipah in tuni Impact TV ten hitobang discussion ola eihin kou hi kakipah mama in. Inam sung uva jong nu le pa te hon jong ichateu akhoukhah dan them u hitin, ichateu hi khonunga eiho thakhel a pang ding hijeh chun, adeh in themjilna lampi uva hin phatechan guide u hitin, athanopna ipi ham ahilou le, alungdei u ipi ham ti hi hetdoh u masatna. Hiche dungjuiya chu khonung chan gei diu, athilbol doh diu pau, athil hin bol diu khu iseipeh masat angai in, hijeh chun hiche channel ve jouse naboncha chung uva kakipah in, hitobang tuni nikhoa hitobang kihoulim thei a ihung toh kilhon in, hiche laiya Impact TV langa lamkai te ho chunga jong kipa thu kahin sei, kei phat chan chu tante, kakipah e. Kipa um e. Tuni khoa ikihoulimna ho kipa um mama jeng in, nomtah in ichal lha in, chule iseidoh ho jong chu phatchompi thei tahtah tampi um in, police officer khat khangthah cha a kona hitobang thumop ho kija chu kei jong vangpha kisa mama jeng in. Ahile nang jong tua hi makhoa nangaito ho, nabol nom, najih be nom tampi um nalai ding hin, ajo nahin sei ho jong chu ahin, IAS, chule MCS ti ho tobang nahin bol nom ho jong chu mabana jong hung lolhing jing in lang, natoh nathamna hoa Pathen in nahin mapui jing tahen ti chu achaina kahin vailhahna nom ahi. Ahi nge, kakipah e kei jong. Kipa um in tuni khoa Golhang Sonjakhup Haokip MPS toh ikihoulimna u chu hichan chun ahitan, chule mabana hi Impact TV Kuki Channel hiche Chipin Thei Talk Show a hi mi minthang ho, lasa them ho, chule actor, actress ho, chule lam chom chom a thepna nei ho ahin kimupi jing diu hijeh chun mipite hon thanom tah in ana ve jing u hitin, ana ngah jing u hite tia temna kahin nei ahi, kakipah e.